Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. Po, naka-standby na tabi kita sa programa. This
is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, dahil hindi malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Ang sakundagan Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City! Yan po sa siyudad kang Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good
Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita nin Biyernes. Uy, Friday! Friday! Pet sa 26 na po kita ngunyan kang bulan na Hunyo taon 2026. Sabayan po ni doon sa idong lingkod, sarong oras kita 7 to 8. Mag-uri-restorya naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nagakala po yan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Hoy naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 26. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Yan, sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O ninanggadan din nindo paglingawan haan sa kuya tabing perming tugon. Pagday po kamo imbitado sa mga okasyon, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang sopon. Pasmang abuton nindo kayan, saka libak digdi, libak duma. Kaya pag day tabi imbitado, day po magduma. Saro patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduhan ang samuya man pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangan. Tasyaman sana po ang nakakaaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Ngunyan pong Biyernes, Friday. Pet sa 26 na po kita kang Hunyo taon 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lampang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
mga tugang, mga kabayanan. Gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal man po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabi, na araw kaini. Sa umaga, Serbisyo asin reparo. Kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo, sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Oras Serbisyo na asin para reparo. magugma. Ala, sige! Oh, 12 minutos tabi. 12 minutos tabi. Pagbaw Lipas na po ang 7 o'clock in the morning. now, si Manny Moxea. Siyempre, di mapag-irarayan sa programa Serbisyo asin reparo ngunyang pong Biyernes, Friday. Onyo 26 po kita. Pirmahan sa serbisyong Taon 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang, mga kabayan. Kumusta po? na Bicolan. Kumusta na tabi sa may mga piyestahan? Hulbutana, sa Ano tabi? May hangover pa tabi ka mo? may darang pag-asa. Kung may hangover pa tabi, Ma'am Pebulata, sulduton. Man Moxea, Ganing balik tama. sokan banwaan. Sabi kang amigo ko, mapiestaman niya sa muya. Day ko man niya kamoy rimbitara. Inhusto. Ang sa indong boss. Da ngayon nindo ko inimbitaran sa pista sa tabako. Mapiestaman sa mu. Day ko man kamoy imbitaran. Show publiko siya Iling mo na tabian, Ma'am Pebulata. Pabaralos-balos na ngaya. si Mr. Hul. Di Biyernes na tabi mga tugang, sabi ko kasubago, so ibang mga local government unit, Servidor na tunay boss. wara sindang laog mo niya na Biyernes kasi epektibo pa po sa indang 4-day work week hanggang Webes na. Pero sa ibang mga LGU, arog kang tabako, Servidor arog kang provincial government kang albay, Monday to Friday na tabi ang sa indang laog sa opisina, no? Tapig adapter na giraray daw. Balik na sila duman sa 5-day work week. alakayo So iba, gusto warang laog ngunyan, kaya baka tabi indong mabuyo ka mo ha kung medyo mapasiring ka mo dyan sa mga LG yung iba na day pa po nagbalik duman sa 5-day work week. Para po sindan laog ngunyan. may Yo, Friday po. impad dae. May pirangal daw na sa natabig Ma'am Pebulata, tapos na naman ang bulan kang Hunyo. Aga-aga
Palawag na kita sa bulan kang Hulyo, munan mo kan Pasko na naman. Tunay boses kang katotoohan. Makarol na naman kita kaini. Sa puso kan banwaan. Yo! O anan mga pahita, kanya na Biyernes, kasuod ma, pag-agi ko dyan sa may Barangay Cormidal, una ko may checkpoint so Tabaco PNP, may mga nagkagwardyahan na pulis, ito pala ni Guaki by bus operation. Siyaan Yo. manginot. O di sarong persona po ang arestado sa ginibong bypass operation kasudma kang Tabaco Police Station Aga-aga. dyan sa Barangay Cormidal. Dodarang Talaga ha, gasa. Servidor na to. nagbabarali ka na naman sa mga nagpapabarakal ki drugs. Sa puso kan Nanggad ka mo nagkakairida pa di. Dati man ka mo nang apod ka ito, pinarapod na kang inot, pig warar ni nga na ka mo. kumpleto. Mala yan, balik na naman. Sa serbi Ay, napahitay niya di. ko. Siyaan manginginot. May Oh, mga mga presyo tabi kang LPG, input. Si Miss magkakaigwa da tabi ki dakulang rollback kay panin. sa Hulyo. Pag-asa. Serbi Di maray lamang ta day kitang panggatong. publiko. Yo. Siyaan manginginot. May dakula dang rollback ang LPG sa July. And sa mga produktong petroleum tabi next week, igwada tabi giraray na rollback. Dodarang pag Oh, yan ang mga forecast. or na tunay boses Ah. katotoohan. Lingon ta siya next week kung may pagbaba pa ang mga produktong petrolyo. Sana dur-diretso nang bumaba tapos makabalik na duman sa dating presyo. Nganing may balik naman nga sa pamasahe. Sa serbisyo. Pamasahe sa tricycle. Siyaan manginginot. Kamahal na ngaya kang pamasahe sa tricycle sa Tabaco. Matako. Sana ngaya makabalik na ma. Botana sa aga-aga. Si Francisco nagluwas na sa Philippine Area of Responsibility. May naglaugma na sa rupang bagyo. Si Gardo. Sa puso banwaan. Yo. Sige tod taramon ta iya. Ang servidor Yaon sa laog kang par si Gardo pero ang sabi maluwas man sana. mata. Yo. Kumpleto ang Sige tabi yan ang satuyan mga rereparuhon ngunya na Biyernes. Di yaon na tabi mga tugang, inutunta mo na ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa linya na ang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na yung ating latest update sa ating binabantayang bagyo na si Bagyong Gardo. So ito po yung bagyong pumasok ng Philippine Area of Responsibility kahapon. Kahapon din po ay lumabas na yung bagyo namang si Francisco bandang alas 7 ng gabi. Sa ating latest satellite images, makikita po natin yung bagyong si tinawag po nating Francisco na may international name na Mekhala ay humina na po, no, isang tropical storm na lamang at nandito na lang siya sa ang huli pong lokasyon na to ay 830 km northeast na extreme northern Luzon. So nasa may southern part na po ito ng Japan. Samantala, itong yung nasa loob po ng Philippine Area of Responsibility ay yung bagyong Gardo, isa po itong severe tropical storm. Yung huling lokasyon ng bagyong Gardo ay nasa 1,280 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Taglay yung pinakamalakas na umaabot ng 95 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso naman nasa 115 kilometers per hour. Ito ay kasalukuyang kumikilos, pahilaga-hilagang kanluran sa bilis naman na 25 kilometers per hour. Mapapansin po ninyo yung dalawang bagyo natin ay halos sa northeastern boundary po ng PAR. Hindi na ito masyadong nakaka-apekto particular na sa habagat. So hindi na masyadong na-enhance or napapalakas yung habagat at wala ring direktang epekto yung bagyong Gardo sa ating bansa. Sa kasalukuyan,
may epekto pa rin po yung habagat, partikular na sa may kanlurang bahagi ng Luzon at ng Visayas. So inaasahan pa rin natin ngayong araw, medyo maulap pa rin yung kalangitan sa malaking bahagi ng Luzon, lalong-lalo na sa may area ng Ilocos Region, Cordillera, dito sa may kanlurang bahagi ng Central Luzon, kabilang na rin yung Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, at dito sa may Western Visayas. Iba pang bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na po yung eastern section nitong Luzon, ng Kabisayan at malaking bahagi ng Mindanao, makararanas naman ngayong araw ng mga localized rain showers and thunderstorms. Narito naman yung ating latest track ng bagyong si Gardo. So makikita po natin, ito po yung kanyang lokasyon as of 2 a.m. At posible po ngayong tanghali or ngayong umaga hanggang tanghali ay lalabas na rin ito ng Philippine Area of Responsibility. So halos around 24 hours lang siya nanatili sa loob ng PAR. So posible po within the day ay lalabas na nga ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Gardo at hindi ito direktang nakaapekto sa ating bansa. Samantala, bagamat nga po wala namang direkta epekto yung bagyong Gardo at hindi na rin nakaka-apekto yung tinawag nating bagyong Francisco, yung hanging habagat ay maaari pa rin magdala ng mga pagbugso po ng hangin ngayong araw sa malaking bahagi ng Luzon, habang bukas ang habagat ay maaari pa rin magdala ng mga pagbugso ng hangin sa area naman ng Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte at Ilocos Sur. So mag-ingat po sa mga posibleng banta ng mga biglaang paglakas ng hangin, lalong-lalo na po no sa mga lugar na malapit po sa mga baybay dagat, lalo na rin po sa mga naglalayag. Samantala, may nag-issue po pa rin tayo ng weather advisory. So ito po yung inaasa ating lakas ng ulan sa loob ng 24 na oras. So ngayong araw, posible pa rin yung hanggang malalakas sa mga pag-ulan sa area ng Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. So iba yung pag-ingat pa rin po sa mga kababayan natin sa bahaging ito ng ating bansa dahil nga posible pa rin yung mga potensyal ng mga flash floods and landslides. So ito po epekto pa rin ng hanging habagat. Bagamat inaasahan nga natin na mababawasan na yung lakas po nitong hanging habagat, sa Sabado or bukas, posible pa rin ang hanggang sa kumisay malalakas sa mga pag-ulan sa Zambales at sa Bataan. So mag-ingat pa rin po no sa mga flash floods and landslides sa area sa bahaging ito ng ating bansa. Samantala, over this weekend, inaasahan po natin na yung hanging habagat, nabanggit ko po na medyo hina na epekto nito, pero asahan pa rin medyo magiging maulap pa rin yung kalangitan, lalong-lalo na dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. So bukas, inaasahan pa rin natin medyo maulap pa rin po yung kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan sa bahagi ng Ilocos Region, ilang bahagi ng Central Luzon, sa Metro Manila, posibleng medyo maulap pa rin yung kalangitan, bagamat hindi na tayo umaasa or di natin na-expect na mayroon pang mga malalakas na mga pag-ulan. Gayon din po sa ilang bahagi ng Calabarzon, Mimaropa at gayon din sa may area ng Western Visayas. Samantala, sa iba pang bahagi ng ating bansa this weekend, inaasahan natin mga localized rain showers and thunderstorms naman ang mararanasan. Posibleng medyo maaliwalas ang panahon sa iba pang bahagi ng ating bansa over this weekend. Kasi nga inaasahan po natin this weekend ay wala na tayong bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility at medyo hihina na rin itong habagat. Sa lagay naman po ng ating karagatan, wala tayong naka-issue ngayon na gale warning sa anumang baybay ng ating bansa. Bagamat dito po sa may Northern Luzon, inaasahan pa rin natin yung katamtaman hanggang sa maalong karagatan. So mag-ingat pa rin po yung mga dagat, lalong-lalo na yung mga maliliit na mga bangka. Kapag po may mga thunderstorms, kung minsan nagpapalakas yan ng alon ng karagatan, kaya iba yung pag-ingat pa rin po sa mga kababayan natin. At para po mas lalo pang updated po tayo, meron po tayong nilaunch na Panahon Weather App. So inaanyayahan ko po kayo mga kababayan na maaari nyo pong iscan itong ating mga QR code para sa mga Android users at gayon din po sa mga iOS users ay maaari nyo pong i-download. Free po yung ating Panahon Weather App. Makikita nyo po dito yung mga latest updates sa lagay ng ating panahon. Lalong-lalo na yung mga ini-issue po natin ng mga thunderstorm advisories, rainfall information, heavy rainfall warning, mga general flood advisories sa buong bansa. So para updated po kayo, mangyari po mag-download po kayo ng ating latest na Panahon Weather App ng DOST Pag-asa. At patuloy pa rin namin kayo inaanyayahan na sundan tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube at sa dalawang websites ng Pag-asa, yung pag-asa.doc.gov.ph at panahon.gov.ph para lagi po kayong updated sa lagay ng ating panahon. At live naman nagbibigay ng update mula rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed Friday sa inyong lahat. Si Manny
Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi pag-asa. So yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon tabi Kapsusa Nabor kang Barangay Estancia. Good morning. So nasa luwas na kang Parsi Francisco, naglaog man si Gardo. Yo. Nasa laog na kang Parsi Gardo pero dahil tabi ki epekto sa Satuya ining bagyong si Gardo pero atyan da sigurong hapon maluwas man sa natabi Kapsusan maraiman kaya lang piguhugot kay ni su habagat kaya maparos-paros po kita. So ngunya na weekend si Robin Malaguinho medyo mauragan sa tuyang panahon, malingahot manggiraray. Yo. So very good, salamat. Thank you Lord. Pag-arog kaya. Good morning databi sa mga taga Malinaw, sa bilog na Malinaw, sabi ni Sir Robin Malaguinho. Si Sir Robin taga dyan ini sa Barangay Tagoytoy yan eh. Sige, good morning ha. Sa mga taga Estancia, pipaabot man ni Kapsusa Nabor sa iyang pagtaonin na good morning sa mga taga Estancia. Yo. Sige tabi pero permission na kita mag-iringan ta minabigla sa nakaurahan. Ilinga na ako ta grabe ang kaiingat ko tabi Kapsusan pero ilinga nadudumog manggararay subumbunan ta kailinganan sa tuyang halunan dahil na pamaray ini ano. Permine sa nakitang purungan pasmado ade. Pasmado ka na ngayon Mr. Hulbutana. Kang sukat ngayon dahil ka man nga imbitado nagduman ka. Atik sabi mo maging nga mo pag dahil ka nga imbitado dahil ka magduman. So nagduman ka ngayon siguro ngayon napasma ka. Alas 7 tabi, alas 7:27 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa ini. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan po yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naganap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, ohayo gozaimasu tabi, Madam Maylin. Ingat tabi. Siringman tabi mga tugang ang programa ng inidara po sa tuya ni City ikaw nila Municipal Councilor Irene Mona, Mayor Shikas Bilo Kawanao, ABC Pada dyan sa Nabor, dyan sa Estancia, si Bernji Obal, M. Caro Siga and Big Siga Jr. Sa puso ang si Bragis Madiay po to Manila Bisabel. Si Braga Isliner, good morning, Cha Maming. Yan tabi mga
kang mga kabayan sa program. Maraming thank you po. Alas 7:20 na nga. 29, 7:29 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Manay Gina. Oy, tabi kapsusan. Mampe Bulata, si Ruben. Agdahanan nindo si si Manay Alice, tahuni na. Ibaad na Maparuso-ruso na kita. sa imong panam Habang malipot-lipot, ang parus-parus kang habagat. Manay Gina! O, pusing na, tahuni na tabi, susatuyang paruso-ruso! Serbisyo Asin Repa. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcast ng prinsipyo at kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan, serbidor ng masa, laging handang tumulong, sa pagkaaga, siya ang ating sandigan, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa, Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Oy. Oy. Tama na, tama na. Aga, boss, inabangan, si Sir Nel Borromeo, good morning. Mr. Hulbotana, Sige na, tama na tabi. Ma'am Malulim, good morning. may prinsipyo at kredi, Ano na ngayang halunan mo yan ta gari ngaya daina na uulian. para sa buong, Nga daw ngaya tabaga may nakabara ngaya yan dyan naman sa laong. siya para sa masa, sayaw ng pag-asa, Sir Nel, paninindigan, ano tabi Sir Nel, gari may nakabara naman ini sa halunan ko kaya dahi na nararaha. tagapagtanggol,
Tagapaglingkod Ano daw naman kayo na nakabara? Hulbotana Oy, Ma'am Sel, good morning! ng pag-asa Maray pa si Ma'am Sel, tapakapi-kapi na sana. Radyo Problema'y tinu Sige tabi, Ma'am Liz, good morning man sa imo, ihadang Liz. Kan Nagdadakulag ihada ko tabi, Ma'am Sel. servidor ng Daw inita nagdadakol. May naguro na naman sa kuya ngaya. Kwanta ka ngayang ninong sa Desyembre. Siya para sa masa Ako aloy pa baga. Sayaw ng pag-asa Basta ngaya, kwanta kang ninong sa Desyembre. Digan malasakit sa kapwa Yan naman tabi, Ma'am Sel, madagdag na naman so ihada ta. Lingkod sa Sige na sa nandagdag kang ihada ko. Mr. Hulbotana Boses ng pag-asa Si Ma'am Liz, matikwaman akong ninaw. Ay ano na tayo? May paninindigan malas Di sige tabi mga tugang 35 minutos na. Tagapagtang Lipas na po ang alas 7 in morning sa satuyang programa. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory Ses na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. masa Madalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan tabi sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan ha. tuwina Siringman oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, pag-asa City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang Bagong Malinaw. May paninin Siyempre kasabay taman dyan si ABC President Kap Susan Nabor, naging ABC President Lugod si Kap sa tuwina si Kap Art. Miss Maling mo na ABC President Kap Art Abela, ng pag-asa Kapsusa Nabor dyan po sa Barangay Estancia. para sa masa BM Attorney G.I.O. Bongao, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. Inindig Oras na yan, daraman po sa tuya kang si Bragais Liner. pag-asa Good morning man tabi sa imo, Ma'am Jeanette Castelo. Tagapag Ano tabi, Ma'am Jeanette? Maninong man ako. Sige na sa natik paparakuruan na sa nanindo ako ninong. Anong una nindo sa ko? May edad na. Oy, nga ta. Dapat ko ta dahil manindo ako pigkuko ang ninong. malasakit Haki pa ako. kapwa Muling mo na kontak ka ngayang ninong. Tagapaglingkod Kaya nagdadakulan sa kuyang madi. Nagdadakulan sa kuyang padi. Boses ng pag-asa para sa masa Napahita ini. Sayaw ng pag-asa May paninindigan malasakit Sige tabi ha, ihadang Liz Manlapas Kapos Abalon. Gol taga Sige, dahil problema kung kaon mo kung ninong di. Mr. Pwede yan. Ana Yung bagong iyo tabi, Ma'am Gina Malagin nyo Cavite. Asa Manimok Saya Sige na. Ang Tama na tabi, Ma'am Gina ha. Tama na muna, Ma'am Gina Malagin nyo Cavite kiparuso-ruso. Chak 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 Tama na, girilid na. chak chak Yan. Tama na ha. Girilid na muna ka mo. So mga nagparuso-ruso dyan, girilid na. Biyernes ko niyan. Iyo. Di sige tabi mga tugang. Ano ang mga pahita ko niyan? Day ka mo na hadit na. Ilinganin doon mga bareta ko niyan. Halos surunod-sunod tabi sa mga makukusog na linog. Kuahon taka man na ninong pagkasal sa kuya.
Uyugon mo iyan. Ay napahit nindo iyan. Bata dahil man ako kipanggasto. Itong sunod ko sa kuya. Sabi sa kuya, ngayon sir, kuhaan ta kang ninong ko. Mapakasal na ngayon ako. Maagom na ngayon ako. Urawan nga nagburbarato na ngayon. So, mga produktong petrolyo. Sabi ko nga ni, ako sigurado ka daw na maagom ka na. Taya ko, mahal baga ang bugas. Nagbarato naman niya sir so mga produktong petrolyo. Halat ko daw yako bago mo ako mapaiyo. Natata ako ang tigkwamong ninong. Natata ako ang tigkwamong ninong. Iyan suhapot ko sa iya. Ako yako dahil man akong kwarta. Dahil nga na iya ako kung anon mga susulugon dyan, dahil man akong sulugon. Kung gusto mo yako, mabahagsa na ako. Dahil nga ang problema nga sir, i-provide ta ka nga ki sulugon mo tabi mamlis sa Kaskiyo. Uyaw na sa partner ko sa Paroso-Roso. Yaw na sa partner ko sa Paroso-Roso, pero bako ko iniihada. Silis Kaskiyo. Bako ko iniihada. Iyon yung magiging kapartner ko sa 2028. Pag-election sa 2020, tinan magiging kapartner ko. Tapag yaon na ako dyan sa entablado, dahil na ako magtataram. Pag inapod na ako, patugtugon ko na ni Ma'am Liz. Tapos maparuso-ruso na kita dyan sa stage. Fight ka na naman. At pondoon mo na. Ayan, pondo na. Ay, pondo. Nahiling mo na. Nagtitiwa-tiwa na kita. Digdi maparuso-ruso ka na naman. Dangogunda tabi so ay dai ko pa nadadangog ini. Padangogon ko daw digi sa partner ko nganing makuha mo ng step kay niya ha. Dangoga. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moksea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad. Ayan tabi Ma'am Liz. Serbisyong Ayan ang pahiton ta paroso-roso kita. komunidad. Roso digdi, roso duma. Siya para sa masa, yaw ng pag-asa. Di tawan ta kay ni kikopya nga ning ma-practice mo na. Malapit sa kapwa, Mag-practice ka mo, ibahan mo man si Manay Gina. kapamilya ko, Ayun na, nadagog mo na. pina. Di iyan tabi Ma'am Liz ang sa tuyang pahiton sa entablado sa 2028. Yo. Di tama ta day man palang kamungunya na laog sa LGU Malinaw ta hanggang Webes pa kamade. Dati pig adapter pa nindo sa 4-day work week kaya sa LGU Malinaw pag Biyernes day pong opisina. Yo. Baka tabi so may mga transaksyon diyan day kamo magyanta sarado. Yo, sa inang kita. So, ayo digdi mo nakita ta nata daw ini. Surunod-sunod tabi mga tugang ang nangyayaring mga makukusog na linog. Bata ba ko sa napati makusog na linog kundi so talagang nakakadistroso ki mga building. So nakakatumba ki mga building na linog. Sandali, may report po na kita ha. 43 minutos, lipas po ang alas 7. May report mo na kita. Palawagon ta mo na si Sir Tony. Takasudma pati. Dahil ini nagalaog. Nasa linya si Sir Tony. Good morning, tabi Sir Ton. Alright, Sir Mox, good morning. And just mo kayo na pagkaagaman sa tuyang mga paraan tabay. Kamusta? Okay lang. O, di mo oran kita yung sir yata. Oh, iyo. Mauran yun yan.
Roger. Sige. Di maray nga ni yan Yan. bako labang malingahot na maray. Roger to that. Sige. Makabawi-bawi lamang. Sige. Hello, ito, Mr. Mox, sa mga dugang na informasyon, pagpapakaray kan mga kudal, asin pagkakaiguan ng mga gwardiya, kasabay na ang pagiging vigilante. Yan ang ipinangapudan ni Ligaw City Mayor Fernando Gonzales. Katakod bagay ni Tabi Sir Mox kang nangyaring pambabadil sa eskwelahan o sa loob mismo kang eskwelahan. Kung sa iyang ipinag-order, ipinangapudan sa mga school principal sa edad kan Ligaw na riparuhon sa ang ibaga-baga Tabi Sir Mox, igwaman niya yan ng gate, igwaman ng gwardiya, kundi ingaya mga kudal sa likod, diyan na ba? Igwaning mga lusutan. Iyo adi. Kaya nagkakaigwan na yan ng pagkakataon sa mga may mga manaraot na kaisipan nagkakalaog duman. Kaya ini bilang antisipasyon man duman sa nangyari nga rin sa Tacloban, iyo ini ang saro sa sabi na nga rin dyan, alkalde, maging vigilante kita. And sa iyo man na pinikoordinan ang PNC na pag-abot ng digdi sa police visibility. Tangani ng sabi ta nga ang Ligaw baga Tabi Sir Mox, saro sa may mga pinakadalakulang eskwelahan man sa naunang bita ng lugar. Ara mo Tabi Sir Tony, kung halimbawa ipotob nindaso pag-inspeksyon kan mga estudyante dyan sa gate, aboton ng kimaghapon. Roger to that. And sabi nyo na nga rin, sa iyang ipinangapudan man sa mga school principal na kung pwede sir na magbugtak ng permanent guide. Dahil mahirapan ng Sir Tony, mailing tangon niya sa mga darakula bagang eskwelahan, talagang pigkakapos-kapos kay gwardiya, kapos man kaya sa pundo. Pero ini nga rin sa mga darakulang eskwelahan, sa iyang pigkaplano Tabi Sir Mox, sa iyang ipinag-order na katuwangan o tuwangan na kan mga barangay Tanaon. Iyo, dyan sa pag-asister. Yan ang pag-asister ka Tanaon. Kaya nagabot naman sa gwardiya talaga, halimbawa sa darakulang mga pampublikong eskwelahan, dahil kaya Tabi Sir Toning silduan so gwardiya, ang gwardiya dyan mga 2-3 na, pero nakulaw ng area niya, nasakop. Roger to that. Kaya yan, sa mga sabi na nga ni, dapat niya sa panahon na yun dati magaling yung Tabi Sir Mox, sa igwa ng nangyari sa Tacloban, igwa man si mga nag-aarog-arog na na pwede pa lang niya inigibuhon. Pwede pa lang niya criminal liability. Roger to that. Roger. Kaya nagiging ehemplo na nagiging kaso kapag may ibukitan sa iwal, arog pa lang kanin gibuhon ka. Nahilig mo na. Sa ngunyan, saro sa mga sa iyan niya binagsugo, itong pag-inspeksyon ng gagkan mga bag sa paglaog sa mga eskwelahan sa naunang bitanan munisipyo. Pwede yan. Sige. And after na kayang Tabi Sir Mox, sa naman sa pinagtututukan kan alkalde, kan siyudad kan Ligaw, ining pagpapakarayman kan irrigation sa mga coastal na barangay, sa saro panalingin sa mga naapitaran sa halawid na taginit. Bata baga sabi kang Pag-asa, nagpupuon pa sana. Roger to that. Kaya bilang antisipasyon, pagtututukan nila and pagpupunan na magbilog ng contingency plan, kaya nila pag-urulayan ng bagay nila. Tabata dyan baga sa area iyan, dakulan mga paraoma dyan Tabi Sir Tony. Kaya maski itong mga nasa coastal pa na, nagkakaiba ng problema. Dahil na maganda din nabibilog so pirang season yung pagtaranaw. Ayun baga na pagtaranaw, may season baga yan na nagkasati sa rin taon na yan, pirang business kita maan Dahil na pala na
dahil naiabot natin sir mo. Sa minsan, araw kayo nakamati kita ng grabe pag-init, nakaram ko ta, kundi ang problema, dahil man nag-asunso, wala na rin yung supply ng tubig. Iyo, matindi nito. Kaya, Sabi baga, hanggang first week ang 2027 ng El Nino. Roger. Oo. Kaya nga ang plano, maglalag dumating dam na magsiserving pa tubig. And kung halimbawa niya, umabot na ang taguran, itong dam, magsiserve itong tambakan sa naman ng tubig. Yung kaso na kakaipuhan na ng ganyan mga tubig. Aha. Dahil man niya yan, for the long term solution na niya yan. Okay, very good. So yan dati sa notes, mga tukumpang na informasyon. Ibigay sa kanyang lokasyon, patrol numero 2, story to listen. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige Tabi, salamat Sir Tony sa dugang na report dyan sa Luwas. 10 minutos na sa Natabi bago mag-alas 8. Balikan tayo ni Tabi. Kasubagong aga, igwana naman ki magnitude 5.3 na tuminama dyan sa may parting Mindanao. Kasubagong alas 5. Kung matatandaan Tabi mga tugang, surunod-sunod Tabi, ining mga nangyayaring paglilinog. Dahil ka mo natatakot kayo ni? Surunod-sunod Tabi sa mga makukusog na mga paglilinog na may mga building Tabi na nagka-rurumpag, nagko-collapse. Kaso sinundan kasudma, di ba? Kasudma Huwebes, Miyerkules, yugon mo ni sarong aldaw. Surunod-sunod Tabi sulinog na mga makukusog. Yugon man pag alas 7, alas 8, 10 nin aga, tuminama ang linog duman sa California, USA, 5.6 magnitude. Pag alas 3, 4 nin hapon, iyon na niso tuminama duman sa Venezuela, 7.2. Sunudan sa na ini. Ligan nido ha. 7.2 alas 3, 4 nin hapon. 7.2 magnitude. Sunudan kang alas 3, 5, ligon mo ha, minuto sana so nakalipas, liwat na yinugyug ang Venezuela nin 7.5 magnitude. Yugon mo yan, sarong minuto sana, so panduang linog mas makusog. 7.5. And suminunod dyan pag alas 3:30 nin hapon, tuminama man sa Japan, so 6.9 magnitude. Yugon nindo yan. Sarong aldaw sana. Matindi. Sarong aldaw Tabi, Jer. Yugon mo yan, sarong aldaw, yugong kakiarog kan kakukusog na mga linog. Mga maski nga ni mga mauragon, mga makusugon ang mga building dyan, pero hilinga nagkorulaps, nagkagaraba, and daita pa maaraman mga tugang kung pira ang irido asin mga nagkagaradan. So report kasubanggi, 30 and ribo-ribo Tabi ang lugadan duman sa Venezuela. Ano nga ining araw ka ining nangyayari na sa tuya sa mundo, sa ibabaw kang mundo? Kita digdibaga sa Pilipinas, titamaan pa man sa nasuyaon dyan sa Mindanao. 7.8 man ito. So to nga ning building na dai pa gigibo pa sana, guminuho, hanggang ngunyan, so saro sa kapamilya kang taga dyan sa San Miguel, dai pa Tabi na bibisto. Dahil pa naiuuli. Grabe mga pangyayari Tabing ini. Surunod-sunod Tabi sa mga makukusog Tabing linog, Jer. Kaya makatakoton ngunyan magpara-or-istar sa mga harog kang supig sa sabi na posibleng tamaan kita kang dabigwan.
Makatakot unso, maka-star ka dyan sa may haralangkaw na building. Kung matahuban ka kayan, rimati ka. Dahil man yung problema. Ang ano minigdi, ang samuyang na-istaran ngaya, para barong-barong man sana. Yung anan makatakot un, tarumpagan ka kang building, tapos ka. Oo. Hindi makatakot adi. Maski naka-star ka man sa condominium o kaya sa ralangkaw na building, pag kuminulaps yan, pag narumpag iyan, tapos kita. Natadaw ngayon taarog na kayo ni. Nyugod mo yan, sarong aldaw sa natyojer, kaso Miyerkules. Surunod-surod, mga makusog na linog. O andyapan mga mauragon dyan ang mga building, hilinganin daw. Paano kita digi sa Pilipinas? Nahalos kadaklan digding mga building ta, lalo na pag building kang gobyerno, sa puti ang pakagibo ka. Sa puti ang pakagibo kaya. So mga nasyon nga nin mga maurag, mga matitibay kan ang mga pakagibo, nagkakagaraba. O, digdi pa daw sa Pilipinas, kung halimbawa mangyari ang mga makukusog na nalinaw. Inay ko po, dyan tamahiling sa mga ebidensya. Paano ngayon day magaba, taso kabilyang yang ginamit sa diyo to? Araw kaya, di ba? O, digdi baga sa tuya sa Pilipinas, pag na mismo na ang kalikasan ang nagpapahiling kan mga ebidensya o sa mga flood control hilinganin daw. Nagkagaraba sa flood control dahil sa mga pagbabaha, nahiling sa ebidensya, daiman niya kikabilya. Puro sa nangayaga po. Pig para lahid-lahidan sa nakisiminto, di ituyo na siminto. Di ba? Ang nakagulpi sa kontratista, tapos so amo kang kontratista. Yan sa Pilipinas. Iyan nga nitig sabi na, mas mga maurag duman sa ibang nasyon ang mga building pero hilinganin daw. Talagang nagkakagaraba. Paano kung digdi na mangyari nga sa Pilipinas? Nako. Kaya pag-estimate pirang ribo ito, posibleng magadaan. Pag tuminama sa tuya ang tigapod na dabigwan. Ngunyan mahiling tabagatabi so paghiro baga kan daga man ang gadadi. Hindi sa mga makukusog na linog. Base duman sa mga footages, sa mga CCTV na nakukuha, talaga pag naghiro palan ang daga maski yan ang mga tinampong iyan, nagbabaratak talaga o kaya posibleng magkakabarari yan na magkakabarari. Yan mga tinampong yan. Kapag naghiro so daga manangga, gari baga so marupok sa ng tapos minaralagatak sa nagkakabarari, nagkakaparasa. Dumanta na hiling niya ko, arog pa lang talaga kayo ng linog adi. Makatakoton, mina-strike sa napati, segundo sa na o kaya minuto, pero grabe ang distruso. Paano kung matahuban ka? Nako. Limbawa, natahuban ka man sa sarong kwarto, dahil ka man naarantugan, kudi, paano ang paghanap sa imo kung pirang iskalon ang uminantog sa imo? Makatiner ka daw dyan ki mga sarumbulan na dahil ka man kipagkaon o matitigba ka man giraray. Bako pati basta-basta sad ang pag-rescue dyan. Na ma-rescue katulos na sarong aldaw dahil. Pagtatarang ka sa nakayan sa mga simintong iyan tapos sa mga nakaatog dyan, pisilon. Ilinga na po na nangyayari ni sa tuya. Ano nga yan ni? Garing nga pagpapagirumdum na kita kan sa tuyang kagurang na magbarakli na kita. Magsulsol na kita kan sa tuyang mga pigigiribong kasalan. Pagpapagirumdum na nga kita kan sa tuyang kagurang na. Hilinga na mga nangyayari. Iba na di. Bako na baga so normal ngayon na normal na kalamidad pero hilinga na po nindini. Sa sarong aldaw, surunod-sunod na makukusog na linog ang nangyari. Nyugunin do yan. Kaya may nagsasabi na
Gari kaya warning nga na kita kan sa tuyang kagurang na. Kamu nga, lalo na sa mga politika magsulsul daw kamo kayo mga kasalan. Tahuni nagpapagirumdum na. Nanganaan naman nindo. So taong bayan. Magsulsul na kamo. Piguwarning nga nagari kita. Na magbarakli na kamo. Takunday kamo magbakli. Baka sa mga masunod na aldaw, masunod na panahon. Sa tuya naman tumama. Para yung lamang kimal na Diyos na maarog kita kaya. Pero saro ini sa mga pagirumdum na sa satuya na dapat kita tabi magbara guna. Pati ako kasabay dyan tabi, Ma'am Sel. Sarabay po kita. Kaya ngayayaon kamo sa ibabaw kang kinaban, nabubuhay kamo para magibonin karahayan sa indong kapwa. Bako na pag lamangan nindoan sa indong kapwa. Dapat nabuhay kamo sa ibabaw kang kinaban, tabangan nindo, bako nindo pagsamantalahan ang sa indong kapwa. Tabangan, maggibok kimaray, bako na magparadilin siya. Dahil nindo pagdilin siya ng sa indong kapwa. Yan dapat ang gibuhon tana sa nangunyan. Habang nabubuhay kita, gumibo ka kitama sa imong kapwa. Tabaga pag-abot ti panahon, may isasalbar ka sa mga arugan na katibaadan. Serbisyo asin reparo. Amen! Amen! Sa umaga Alas 8 na pala. na inabangan, si Manny Moxea Nagkaparadokan biyo ako. broadcaster. Oy, at yan tabi mga tugang duman sa programa ta sa Bagong Malinaw. 10 to 11 yan sa 107.7 radyo natin. Ang tabay po kamo ha. Dumana sa naso iba pang pagore-restoryahan tayo. So paaram na tabi muna kita digi sa programa. Kasabay ta kasubago si Sir Tony dyan sa lawas. Sa pangaran ni GM Maestro nila doon. Sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran man ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor kang istansya, Bawat BM Attorney Giayo Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Salamat man sa si Braga Isliner. servidor ng masa, Sa ngaran po nindo gabos mga tugang mga kabayan, tumulong ako po ang sa indong lingkod. Paaram na muna ha. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. igan. Happy weekend! Siya para Sa Lunes naman kita mag-iribanan digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo, arigato, happy weekend po. Iringat po kita. Bye-bye. hit sa kapwa. Asin reparo. Paglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, Asin ng reparo. pag-asa. Boses ng pag-asa. Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob
ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.